Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tsam no tus kwv tub Hlau Yaj thiab tij laug Hlau nkawd twb mus laij laij liaj ib hnub no ces los so na. Puas sab? Puas zoo tsav thiab? Koj qhia kuv saib puas zoo tsav, kuv yuav mus xyaum tsav ha. Zoo os. Zoo ib yam caij nkoj xwb os. Os, yog zoo ib yam caij nkoj xwb mas kuv twb zoo. Koj puas nyiam tsav? Yog ces koj yuav nrog tij Hlau nyob tsav ob peb hnub os. Saib tij Hlau puas kam xwb lauj. Kuv ces tsis yuav nyiaj kiag li pab ntawd os. Tij Hlau pab kom kuv ncav tau kuv txoj kev npau suav mas kuv zoo siab tiag tiag li. Koj muaj ib txoj kev npau suav yuav mus tsav maiv xwb thiab los? Yog kuv txoj kev npau suav twb pib thaum kuv me me los. Thaum kuv muaj 6, 7 xyoo ces kuv twb npau suav li ntawd. Ua li los? Mas hnub no mas yus mam ncav tus txoj kev npau suav mas zoo siab tiag tiag tiag. Hais tiag tiag li no rau koj paub mas kuv zoo siab tiag tiag li kuv ncav tau kuv txoj kev npau suav mas. Zaum no yog thawj zaug uas tau xyaum tsav tsheb nyob ntawm yus tus kheej. Koj paub mas, thaum kuv nyob tsev mas tej zaum tsis muaj maiv, kuv nkwj ua tes coj ntev ub no ub no no ces kuv tsis ntaub maiv hos. Hnub no mas tau tsav maiv tiag tiag mas zoo siab tiag tiag tiag. Ho cov tsheb mus tau peb caij caij no ne koj puas nyiam caij thiab, koj puas nyiam xyaum thiab? Nyuaj kuv tsis nyiam xyaum tiag. Kuv ho ntom tiag. Yog ces cov no koj tsis nyiam xyaum, ho cov mus zaum saud tes ua xwb mas cov no nyiam. Ua li, tham li ntxuav tes, ntxuav tes peb noj mov. Ntxuav tes lawv los rau mov peb noj mov ib hnub no ces tshaib plab kawg na, tsam no twb yog 1 moos tav su, tsis yog tav su na, tag hmo lawm na. Hnub no ces tus me kwv tub Hlau no ces nws nquag tshaj plaws, nws mus tsav maiv xub los ces tsam no ces peb los noj su na, noj su. Tij laug Hlau thiab tus me kwv Las thiab kuv ib niam txiv no. Peb tsis muab tsis noj ces tag kis no tij laug Hlau yuav tau ob tug ntses tuaj, no yuav tau ob tug thiab. Ces peb tab tom noj no, cov phooj ywg txhua leej txhua tus nrog peb noj su ua ke na. Tsam no ces peb twb noj mov tsau tag na. Noj mov tag, peb yuav mus hauj lwm. Tij, tuaj nram no xyaum tsav tsheb yam. Ntshe tsam poob sab nram no sab tod. Maj mam ua ze ze xwb txhob ua mus deb yam nej lub yom. Tab tom xyaum. Peb cov kwv tij kwv npawg phooj ywg sib paub na. Hnub no ces tij laug nkawd tuaj khawb liaj no ces peb tuaj no. Nyob rau nram no los pom toj roob hauv pes zoo nkauj kawg nkaus li. Sab teb chaws Diam Npias no mas toj roob hauv pes zoo nkauj tshaj plaws na. xwb tso ya siab siab thiab yog. Kuv muaj zais keb no rau ntawm ko rau hauv lub mais, kuv pom los cov tim ko muaj ne. Kuv yuav zais nkaj rau ko coj mus txawb lub tsheb na. Coj mus txawb lub tsheb na. Ham keev yog lub twg, kab nco hab puas yog lub twg? Ham keev puas yog? Nco ntsoov tus ya deb deb ces mam mam nyiam ham keev. Kom txhob mus qhov twg, ib kab tso kom tau tig, tig tig, quaj quaj no yuav mus, yuav nti lawm, mam mam. Yuav ya tag kwv ho. Mam mam. Tsam lov tim. Koj txawj txawj ua mas tej zaum ntshe yuav zoo kawg lawv ob lub ib ntag tiag. Ya mus qhov twg? Koj ham keev nag kab lwm no. Koj ham keev thiaj poob nag kab. Taub hau, ya, ya. Koj tso kom duav lai. Ub, tau tau. Ua cas ne? Tsis ua cas li, lub ntawd nws quas nws tau xav. Tau. Tso tso hauv av twb tau, tso hauv av thiaj paub muag. Tab tom xyaum, xyaum tsav lub tsheb ya no. Kwv tub hlau tab tom xyaum. Ua ya qis qis ib yam li yus quas fis xwb. Ne. Tsis tau ya, kawb keev, kawb keev lub twg? Keev lub no, kawb keev lub no na. Tau, mas nrau tsheb, ua tsheb piam. Pom xwb tsheb ya nrau tsheb hauv av mas piam xwb. Lom zem tiag tiag. Kawg, kawg, koj txhob ua kom mus siab siab mas koj ua kom txij neeg xwb mas kom nws txhob ya mus thiab kom txhob nqes thiab mos, ua li ntawd mos. Lub no koj lub yooj yim, koj lub nyem kawb keev xwb, koj lub nyem kawb keev tsis ya li. Feem nqa lub mas ib tsaws lub na, lub koj lub tsaws tsis tau. Peb lub mas tos lawv yog ib Rau qhov hnub tuaj rau sab pem tuaj ces ci ci ces thaij pem tuaj mas thiaj zoo tab sis mas pom tsis zoo ces thiaj tuaj sab nraud no thaij. Máy trên tay cũng thấy camera, cái cử động đi tay trái đẩy mạnh lên trên một lần, thả tay ra. Đẩy lên ib lwm no mas tuav ib lwm no tas kwv. Los mus tso, mus hauv ib zaug thiab mas rov qab daim mus tso ib zaug thiab mas nws ya. Yog ib yam nkaus no, đẩy mạnh lên trên một lần, thả tay ra, đẩy mạnh xuống dưới một lần, thả tay ra thì nó yam. Bốn, đẩy mạnh lên trên một lần nữa, thả tay ra. Plaub yog năm, cái vòng quay thì đẩy nhẹ lên làm bay. Đẩy no yog ya. Lên bảng mở trang số 8 ra. Số 4 là cho phi ken bay lên trên, bay lên. Số 4 yog, số 4 yog no. Số 1 yog, số 4. Số 2 có Số 2 cho phi ken bay lên, bay bên trái. Số 10 no, số 8 no, số 7 no. Số 8 no, số 8 no. Là cho tiến về phía trước. Trước số 10, phi ken bay về, bay về bên phải nhé. Anh tính mà cách đứng ra là có. Nws lub cất cánh về, nó hạ cánh về. Hãy cất cánh thả cái gì nè. Số 4 đẩy mạnh. Số 4 cho phi ken bay lên nhé. Số 4. 4 rồi. Nhẹ này mà giao nữa cất cánh thế. Số 5 nó là cho hạ xuống nhé. Cho hạ cái trước cái nhà, lúc anh giờ thế. 8 số 7. Mus pem. Nram no, lub mus sab no, lub mus sab tod xwb vias ua. Ob los điều khiển máy bay nyob twj ywm. Cov no mas thaum koj twb nyem no mas ya os, ya pem ya nrad os, ho thaum koj tso twj ywm mas pom lawv điều khiển lub no na. Lawv trường hợp thaum koj xav kom nws nyob twj ywm mas lub ncaj ncaj nrab xwb. Ob kom rab tias tus sab no, tias tus sab no ne. Lab ob rau kom tuaj yog. Lab kom tuaj ib zaug mus nplam tsheb tsam kua das. Lab mas yeej tau tab, lab mas ciav. Lab muaj tus vib vam mas tseev dua tiag, tus khaws xwb rau tab. Khaws no xwb. Khaws sab hauv tuaj xwb. No. No yog, no lawv muab kev kua rau plaub tug nrog xwb. Plaub tug nrog thiab. Cov no yog dam tsis txhawj, cov no kuv tsev lub poob. Lub no xwb yog lawv lub tid ntag yog. No pes tsawg no? Ib txhiab. Cas koj lub lawv muab cov niag keev no tsaws tshaj yom. Ib tsev ploj ntawd nram qab ntug lawm. Yog lub Lawv tsis qhia ob tug li tes kheej kheej. Lawv tsis qhia, lawv qhia cov mus hais ua nab nkaus cov nab nab. Ntawd tshuav thiab. Cov xuv, xuv mus xuv hais twb tsis muaj xuv mus thab. Koj saib ntawm thab. Lawv tsuas qhia cov xuv mus ne. Saib tsav tsheb ya li lom zem kawg. Txeeb me ya ploj ntais puag tom no ntag na, puag tom tsob ntoo no na, tab sis mas muab ham keev poob rau ntawd. Sim saib ya kom tus tus kom txhob mus ho. Nws tseem quaj tod tuaj. Peb li mas quaj ob suab. Nws quaj nws ntses nws mam ya nws xav. Tsis daig lawm. Ib tug kiv tus tsis kiv yog. Ib tug tsis kiv. Liag phem tsis yeej tseem. Liag khuam, liag khuam, liag phem tsis yeej tseem nws thiaj. Ua li ntawd os. Ua koj twb nws ntsais ntsais koj, nws thim nws ntsais ntsais koj. Tsis lub ko tej zaum hướng xwb, hướng Nam hướng Bắc xwb. Lub ko xwb. Luag qab, luag qab. Koj twb muaj lub zis tiag. Tsam no ces yuav tsaus ntuj na, ces ib yog sawv kev ntawm lub zos no mus tsev. Lub zos no yog lub zos Fim Tsas ob no na, muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv nyob coob kawg rau no, ze li xya yim caum tsev ntawm no na. Lawv lub zej zog no yog ib lub zoo nyob tshaj plaws li. Cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na, qhia rau nej tias kuv Suav Zeb Muas kuv twb tuaj txog rau nej lub zej lub zos thiab nawb. Thov foom koob hmoov rau xyoo tshiab no kom nej tsuas ntsib kev kaj siab thiab khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau nyiaj tau txiaj nawb. Nrog lub xyoo tshiab no mus kom sawv daws tsuas ntsib yam tshiab xwb nawb. Tsam no ces wb los mus tsev nawb, yuav taug txoj kev no nqis hav lawm puag nram, mus tshwm puag nram kwj hav qhov dawb dawb no lawm. Mus tshwm puag nram qhov kwj hav dawb dawb no pem toj, ntxeev rau sab nraud thiab os, tsis yog nram no lawm. Tsam no twb yog 4 moos, twb yog 5 moos tsaus ntuj na. Ces npawg Tub Hlau nkawd, me kwv Tub Hlau nkawd ho tsis yeem mus thiab muam nkawd ho tsis tau mus no ces nkawd nrog tij Hlau Vaj mus khawb liaj rau tom lawv zos no. Ces mus nyob nyob ib hnub no luaj no tim no ces tij Hlau Vaj nkawd tuaj khawb liaj rau tim caj roob tim no na, Maiv Xub tseem tab tom khawb khawb na, lub tim no ntag na. Tab sis rau qhov yog deb deb ces pom tsis zoo, tseem tab tom khawb, twb khawb puag pem los txog nrab na. Ces nkawd ho tsis tau mus thiab no ces wb yuav los mus tsev lawm. Lam thaij tej toj roob hauv pes no rau peb tau saib xwb na. Lawv lub zej zos nyob rau tom no zoo nyob kawg li. Tsam no ces yuav los mus puag pem lub kaum hav ntsaws nkaus no, yuav los mus pem los mus tsev lauj. Tsam no na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, wb los txog ntua puag nram lub zos Fim Tsas los yog zos dab tsi no, hais tias lub no yog Fim Tsas ib no na lawv hais na. Tab sis lub no yog zos Ncuav xwb na. Ces Wb yuav los mus tsev, los mus puag tim qhov qab ntug ntsuab xiab uas pom huab ntsoov ntsoov no ntag na. Tam no twb yog 5 moos tsaus ntuj na. Ib nyuam qhuav los kiag puag pem lawv lub zos Phim Tsav Ob los. Los kiag puag pem no los, puag pem qhov dab dab no na. Los kiag puag pem qhov dab dab no los ntag na. Dab dab muaj peb tug ncej teeb no na. Peb kwv tij Hmoob ces nyob toj siab xwb thiaj laj siab. Nyob nram nroog no ces thiab nyob rau chaw qes no ces tsis tshua xis nyob thiab tsis tshua haum cov huab cua nyob rau chaw qes no ces nyob toj siab tag. Teb chaws no mas zoo nkauj tiag tiag na. Ntuj ntsuab huv si na. Tsam no ces tsaus ntuj lawm ces wb coj nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus nrog wb mus saib saib puag tom roob Phuam Looj los, los txog lub caij no xwb ces tsaus ntuj lawm na. Sij hawm no twb yog 7 moos tsaus ntuj hnub 19 na ces wb los loj leeb rau qhov txhia qhov chaw thiab ces tsaus ntuj lawm ces wb thiaj los mus tsev. Ntawm no yog lub nroog thim xav Moos Lais na, ntawm no yog Moos Lais na. Ces wb mus tom mus theeb los ces tsam no wb los mus Moos Lais ces wb yuav los mus pem tsev na. Ces wb coj nej sawv daws saib li no xwb, muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua rau lwm daim na.